Dyma McGurk, brodor o Abereiron yng Ngheredigion. Mae o wrth i fod yn loncian ac mae'n barod am sialens fwyaf i fywyd. Gan ddechrau yn ei dref enedigol a gorffen yn Aberystwyth, mae McGurk am loncian drwy bob tref a phentref yng Nghymru sy'n dechrau gyda'r gair Aber, a hynny'n nhrefn-wyddor. Wrth wneud hyn, fe fydd McGurk yn teithio dros 5,000 o filltiroedd ac mae rhai yn camgyfrif y bydd hyn yn cymryd bron i 14 o flynyddoedd, neu 5,000 o ddyddiau i'w gwblhau. Ond mae McGurk yn benderfynol, oherwydd gyda'ch help chi, bydd yr ymdrech hon yn codi dros 5,000 o bunnau at achosion da. Gan ddechrau yn Abereiron, fe fydd yn teithio'r 60 milltir i Aberaman, cyn troi rownd a loncian yr 80 milltir i Aberangell yn Hamddenol Braf, cyn troi ar ei sowdl unwaith eto mwyn cyrraedd Aberafan, cyn gorfod mynd i Geredigion unwaith eto i Aberbanc ger Castell Newydd Emlyn. Gobeithio nad wyt ti wedi blino gormod erbyn hyn, McGurk, achos mae yna 66 o drefi ar ôl. McGurk! McGurk! Lle ti'n mynd, McGurk? Nid dyna'r ffordd i Abereiron? Ti'n gwneud gelyn mawr, McGurk. Fyddi di'n ddim hebdda i, McGurk. McGurk!